ver qué. Mierda eso, no. Pero el mío está siempre más flojo. Mira que tú yo no estás subiendo. Papá, mira el mío como está, mira, mira, mira. Ay, Beli, imagínate de que los frenos tan difíciles, tan secas. No, que están secas, no tiene, cuando yo lo busco. Digo, ¿cómo va? Ah, mira, más flojo. ¿Eh?